Dimapur Nagaland atuya hoy Lahurijan Karbi Rongbarim Karbiatum Rongachi Kimalom Jero Porpai Hinimalom JCB Chivansi Hemdoan Pangnupila Somsi Karbianglong aduya hoy Chiraikom Japan Mathaponsi Longle Pilangkawe Akarbiatum Hemrit Chikimpondo Bonta Methang Karbiang Bongsi Longle Mafia tum KC Kachinghon Kajinso ve Pinpen Kiduk det Aratum Kachuningri Duna Lama Tengpen Patoi TC Doan Kikim Gerang Tangahem Pri Pangnulaplo Adun thu haladak ke doarar tumpen ke than pona tengke Robiningti Peter Tiso Kison Terona tumsi Hemrit ki prik ke jadun wakoi pipondo Anparta rapen kaning je pona tengke Jero por phai hini apor eviction ke clamaron doma pusi Karbing Thomas Council phan arjupon padupondo Birong barim long si non nilitum ada por phai 7 baji lot bon ho non nilitum non daksidu Lason lo pinia घटना bangke dak nilitum Karbi Rongbarim nilitum kai kita social media arni wangda nilitum che update je Nagaland border ari nilitum Karbi rong so piki sing laso ke sing lo nilitum ta mathalo je akisung ge wangpo ang bonglom sitame nilitum pini bangke inning ki jangje dam bangke lalo inning ki dono inning ki jangje dam bangke lalo je nilitum la dak don pharu so se already hem kim elu longle nilitum don pharu thom ni so se ke nilitum longle kawe binong dum nilitum longle pek bonlo chokim aning arong bohong besin non kheti bati apor sitame sokirot COFC ha latum kachi adjasi ha chongda chora poisa pensta hem ka duk kawe chikim lo dak Karbi Rongbarim lo ting chinam lo jal Lason nang kilang dunun epen patu we apor hon klung lo nilitum tala so movement bang chini dun lo dipu pen Peter Tiso nangli tum da chini po las alangli aprang ke BJP long claim bon ho non resign lo ko pia party long tong done politics long ta alangli ge non congress long tong done pine sida party bhanle botnam kali per individually Peter Tiso ta alangli dolo alangli moher nilitum chingbai palak palu khuta alangli ka achar sidu wafita dak ako mastermind dolang Kison Teron alangli ladak ki koy lasolom silong leke jor pena bahere somune thangkam daklem kle Kison Teron pamuni mo man nilitum photo sitame expose aben media jir podom handa choning rilo Peter Tiso Robin ti pune pine ompuing ti pia bong lapen ke hala kupumyong teko Kison Teron lapen ari deng police chivan ve lapen choklim alove bang koi pen inkora phwarm chipengsi ron thama kanghua sonsi chonupak kachivansi hemdoan pripon laplo lasi law and order on arkan pik pen sai langnu ke klema tumphan prabjin pen nep ingnang serang nangji pusi hang padupong longle hem phu alam ke solong le status ke nilitum tame 2017 18 anin kan ke laso along le apu thang nilitum ladak naga atum ke kali la mia to Muslim atum lapunat hem chikim clear dolo nilitum so homri damlo alam prung dolo nilitaw stame Karbilo Charlie song claim bom nilitum office long masti om punti pi banglo je solong le napalong pidun vek ni kiato sa tom bosena pulo stame nilitum pulo nang lijong si ahoka haka phansin nang litum kar jap nang le kar jap la na cherap dei pu ta phia phi pilo ke klang ke alang li bangta along le hem phu gale jo se along le hem phu plong te pini 4 line compensation dong pin om punti pi si long po pi possible ke je long rong lo dak han lomba te diplomacy ka la se alang li stame la ke pinia ni ke long le hem phu chupu ne Karbing Anglong Autonomous Council dom si non ma ke so long le bang ke lang bom la ke komane pile do konane om phu do ba non ma ke la hem phu je krong ne la so dim si la pui thelak so long le bangri deng dam yun thelak plong te litum Karbiarong si dak ke pathir po Bali pathar pen project terang na pen bukajan penanan terang Karbing Long Life